Unboxing iPad itu emang tiada duanya experience-nya. Versi video ini disponsorin oleh MSI Indonesia. Yo, what's up guys, and welcome back to Best Indonesia YouTube channel. Sama gue Malvin, dan di depan kita sekarang guys, udah ada iPad Pro terbaru 2021. iPad Pro M1, iPad Pro Mini LED yang varian 12,9 inci. Dan yes, kita nggak cuma bakal unboxing iPad Pro aja, kita akan unboxing juga the new Magic Keyboard yang warna putih. Dan ini kayaknya belum ada unboxing di Indonesia ya. So, yes, langsung aja tanpa basa-basi lagi. Sebelum kita mulai videonya, kita juga cek cuplikan sponsor dari MSI Indonesia. Oke, so kalian bisa cek ke kamera atas sekarang. Jadi yes, memang gua itu sebenarnya kemarin rada-rada galau, terutama pas setelah WWDC kemarin ternyata di iPadOS nggak ada improvement yang gimana-gimana banget. Tapi akhirnya gua decide ya udahlah, kita coba aja, kita bahas aja. Dan gua masih penasaran jujur aja, karena banyak dari teman-teman yang selalu nanyain kan. Kemarin kita sempat bikin video tentang iPad versus Mac, dan menurut gua tetap aja iPad ini adalah device bukan untuk menggantikan laptop, tapi device sebagai penghubung antara smartphone sama laptop. Jadi tengah-tengah ada tablet ini guys, dimana selain buat tadi penghubung, menurut gue juga ini adalah sebuah multimedia device yang paling oke buat kalian enjoy konten-konten multimedia saat ini. Nah, sekarang udah pakai M1, yang artinya udah kencang banget. Tapi balik lagi, ini juga tetap sebuah iPad. Jadi kita unboxing dari iPad-nya dulu aja, terus kita langsung juga unboxing Magic Keyboard. Gue taruh di pinggir dulu ya. Oke, as you guys can see, ini yang masih disegel. Nah, ini variannya adalah 12,9 inci, generasi kelima, 128 GB. Jadi ini yang warna space gray juga, dan Wi-Fi only. Jadi gua pikir ya buat nyoba-nyoba aja, gua nggak pilih yang versi varian 1 tera, karena ada varian 1 tera yang pakai RAM-nya sekarang udah dikasih tau sama Apple itu 16 GB. Kalau yang versi 128 dan yang lebih gede, kalau nggak salah 256 atau 512 itu masih pakai RAM 8 GB. Nggak tahu kenapa, dan tumben Apple ngasih tahu ya jumlah RAM di iPad Pro ini. So langsung aja kita buka. Bener ya, kalau unboxing iPad itu emang tiada duanya experience-nya. Alright, kita zoom out sedikit, kita angkat bersama-sama. Alright. Yes, jadi kalau bisa inget, gue tahun lalu juga unboxing ya, yang versi 12,9 inci, yang tahun 2020 yang pakai A12Z. Dan itu gue jual karena gue ngerasa waktu itu gue punya MacBook Pro 13 inci, dan gue ngerasa bedanya masih enak gue pakai laptop aja. Jadi akhirnya gue jual, gue pakai yang 11 inci, which is yang ada di belakang. Nanti kita akan compare juga. Dan yang ini, yes, 12.9 inch, sama persis kayaknya, hampir sama persis sih. Tapi kalau kita cek di specs-nya itu, dia tuh sedikit lebih berat dan sedikit lebih tebel, karena baterainya lebih gede yang ada di iPad Pro ini. Yes, so this is it, iPad Pro 12.9 inch, exactly the same, bentuknya kurang lebih sama dengan kamera LiDAR di belakang. Kita lihat lagi isinya. Yes, masih ada kabel USB-C to C, sama ada charger yang ini 20 watt ya harusnya. Ya harusnya gitulah, cuma emang masih disayangkan iPad chargingnya masih segitu-segitu aja, belum bisa kenceng banget. Dan di dalam ada kertas untuk penggunaannya seperti biasa, plus ada stiker Apple yang warnanya putih. Ukurannya sama. Oke, sip. Sekarang kita unboxing yang si Magic Keyboard. Nah, ini yang warnanya putih. Katanya sih sama persis, cuma memang karena yang versi iPad Pro 2021 ini lebih tebal, makanya dia ada sedikit adjustment di bagian engselnya itu juga lebih tebal. Nanti kita coba sama yang versi Magic Keyboard yang warna hitam sebelumnya. Jadi kalau kalian yang udah punya, nggak perlu upgrade tadi. Cuma ini kan warna putih gitu loh, lebih clean, lebih estetik gitu ya. Oke,
Oke lah, gue buka aja. Gue lupa, gue nggak perlu pakai ini guys. Kita kan ada, kalau Apple kan selalu ada ginian ya, pull tab ya. Nah, Magic Keyboard putih. Aduh, gila berat banget. Bunyinya sampai jedur. Dan lala, warna putih. Kita buka aja ya langsung ya. Udah nggak ada lagi, isinya gitu doang sih. Tuh kalian bisa lihat. Terus di dalamnya ini biasa ada guide-nya. Jadi kita coba lihat. Gila. Super clean. Tapi sebelum kita lihat isinya dulu, isi box ini dulu aja ya. Di sini kalian ada, ada Magic Keyboard paperwork-nya gitu-gitu. Dan udah gitu doang guys, nggak ada stikernya kali ini. Jadi masih sama dengan yang tahun sebelumnya, nggak ada stiker. Walaupun ini harga yang keyboard putih ini sebenarnya di Indonesia lebih mahal. Walaupun di website Apple harganya kurang lebih sama, warna hitam sama putih. Cuma karena ini baru ya, jadi mungkin makanya lebih mahal. Oke, so ini dia guys, Magic Keyboard yang warna putih. Exactly the same sih bisa dibilang ya. Tombolnya juga sama aja. Nggak berasa ada perbedaan sih bisa dibilang. Tapi perbedaannya ada di sini sekarang di iPad Pro M1 yang kita coba tempel nih. Boom. Oke, jadi kita langsung aja setup si iPad Pro-nya. Boom. Wih, sekarang kalau kalian update ke iOS atau iPadOS 14.6, logo Apple-nya tuh ngikutin orientasi dari iPad kalian. Kalau landscape dia juga landscape. Sebelumnya kan biasa dia pasti vertikal ya. Dan tapi home screen-nya tetap vertikal. Enggak deh, dia ngikutin deh tadi. Hola. Nah, kita setup dulu aja. A few inches later. Oke, so here we go guys. Ini dia iPad Pro 12,9 inci dan this is big, this is gede, dan kalian bisa lihat sendiri layarnya. Setelah gua coba, first impression yang gua rasain beda adalah pertama di hinge daripada si Magic Keyboard-nya. Nah, ini emang kerasa lebih enteng dibandingkan sama yang gua punya dan yang gua juga coba sebelumnya. Ntar ya, gua coba nih. Ini di iPad Pro 11 inch gua. Kalau kita coba sedikit side by side ya. Ininya tuh masih lebih keras gitu. Dan dia bisa bikin ininya keangkat. Sedangkan ini tuh bener-bener tuh sampai ujung banget masih oke. Sampai ujung baru kita ngangkat ya. Kalau ini tuh kita baru ngangkat dikit dia udah ikut keangkat guys. Kita mesti tahan baru bisa tarik. Kalau ini tuh bener-bener nggak bisa tekan. Jadi hinge-nya itu lebih enteng, lebih smooth lah bisa dibilang ya. Kalau kita coba compare nih ya langsung ya. Gue ada juga yang si 12,9 inch Magic Keyboard. Ini yang versi lama. Jadi yang versi lama ini gue dipinjemin juga buat kita cobain aja apakah compatible. So let's check it out. Karena iPad Pro yang baru ini dia itu lebih tebal ya dan berasa sedikit lebih berbobot sih. Cuma yang putih bagus banget cuy. Kita coba. Oke, sip, udah masuk. Nih gue pinggirin dulu dan sekarang kita lihat ya. Tuh kan, kalau yang versi lama nih disenggol dikit dia tuh ikutan naik. Sedangkan kalau ini ditutup kepake bisa dilihat nih, masih rapat sih nutupnya, nggak masalah. Tidak seperti yang gua perkirakan dan perfectly straight aja sih, nggak ada masalah ya. Cuma ya gitu guys, agak disayangkan memang kayak bahan dari si Magic Keyboard ini tuh bener-bener gampang nempel, bercak-bercak gitu loh, kotoran-kotoran gitu. Itu juga terjadi di gua dan gua agak ngeri aja nih gimana sama yang putih ya. Yang putih gini pasti bakalan lebih prone, lebih fragile lagi karena kotoran. Agak ngeri sih, masih sering-sering dilap, sering-sering dijaga. Oke, sekarang gua akan coba langsung install beberapa aplikasi dulu di iPad Pro ini buat kita ngetes ya. Pertama gua pengen ngetesin kamera, benchmark, dan juga ada beberapa hal lainnya. Oke guys, so tadi kita udah sempat ngetesin Geekbench dan juga Antutu Benchmark dari si iPad Pro 12,9 inci yang M1 ini, dan kalian bisa lihat angkanya sekarang. Di M1 sendiri single core itu 1719, sedangkan yang iPad Pro 11 inci gua yang A12X yang generasi 2018 generasi pertama ini tuh masih 1112.
Jadi perbedaannya sekitar 600 poin loh, berarti lebih dari 50% di single core-nya. Makanya gila juga ya, peningkatan spek dari si A12. Ini kan X kan ada ke Z, itu juga minor. Dan dari Z ke sini itu berarti hitungannya ya masih sekitar 40-50%. Dan itu loncatan yang bisa dibilang jauh banget loh untuk satu buah generasi dari iPad lagi. Apalagi sebuah iPad, sebuah tablet yang ya software-nya bisa dibilang masih, even buat iPad Pro yang 11 inch ini pun masih kerasa kayak kencang banget. Tapi ya balik lagi karena ini softwarenya sendiri masih si iPadOS, dan di iPadOS 15 pun peningkatannya juga sedikit banget. Belum kerasa kepake banget sih fitur-fiturnya, dan ini tuh ngebuat si iPad sendiri bisa dibilang sebagai sebuah gadget yang enggak habis dimakan zaman. Biasanya kan kalau kalian beli HP gitu kan setelah 1 tahun, setelah hampir 2 tahun itu kadang performance-nya udah kalah sama zaman dia sekarang lah istilahnya kayak gitu. Di iPad sendiri, gue ngerasa gue sampai saat ini belum perlu upgrade ke iPad yang M1 bahkan dibandingin sama iPad gue yang 2018. Jadi udah 3 tahun guys. Dan itu yang memberikan predikat si iPad sebagai gadget yang paling future proof dibilang bahasanya. Ya, jadi menarik banget. Dan tadi juga kita tes ke Antutu Benchmark. Ini gue share sedikit aja. Yang iPad Pro 11 inci ini dapat 621.000, sedangkan yang si M1 ini dapatnya di 970.000. Gue lihat bahkan di beberapa video itu sampai 1 juta Antutu Benchmark. Jadi gila banget. Dan kalau kalian tadi lihat juga hasil waktu dia testing Antutunya tuh smooth banget guys, gila. Dan layarnya apalagi yang memang karena layarnya bagus ya, mini LED ya. Ya sambil kita langsung aja lanjut, gua bahkan bahas sedikit si mini LED-nya. Nah si layar mini LED sendiri guys, kalau gua lihat ini tuh kayak kita lagi ngelihat TV dengan panel OLED, organic LED ya. Jadi kontrasnya tuh bener-bener hitam. Jadi ketika gua coba tesnya di Notes, nah ini gue lagi coba ngegambar tadi pakai Apple Pencil, jadi Apple Pencilnya sama masih dengan yang sebelumnya. Kita gambar sedikit ya, gitu. Kelihatan nggak bloomingnya guys? Kelihatan ya. Tapi ya intinya sih begini, yang terjadi adalah karena dia ini menggunakan panel mini LED tadi ya, beda sama si iPad Pro 11 inci yang masih pakai layar IPS. Panelnya itu terdiri dari total 10.000 mini LED yang terbagi menjadi 2.500 local dimming zone. Jadi kalau kalian yang mungkin punya TV yang bagus ya, itu TV itu punya local dimming zones. Biasa local dimming zone itu TV yang udah lumayan bagus, yang harganya 10 jutaan ke atas biasanya itu udah mempunyai teknologi local dimming, di mana ketika kalian lagi nonton movie misalnya, ketika movie-nya ada scene gelap, di beberapa zone yang ada dimming zones dia akan gelap, sedangkan di beberapa sisi yang terang dia akan cuma hidupin lampu di dimming zones-nya doang. Nah inilah yang terjadi sekarang di si iPad Pro 12,9 inci ini, dimana dia karena dimming zones-nya ini berbarengan dengan titik yang gue bikin, dia ngebikin si layarnya jadi terang di bagian yang gua ada garis putih ini guys. Ini kelihatan banget sih, cukup parah memang. Cuma gua nggak ngerti apakah ini bisa di fix di software atau enggak. Tapi memang balik lagi kalau kalian pakai ini buat nonton movie sih bakalan bagus banget, bakalan jauh lebih improve dan bakalan again naikin standar si iPad sebagai multimedia device to the next level. Terus terakhir yang baru sih ada fitur namanya center stage tadi, dimana kalau kalian pakai kamera depan buat FaceTime itu kamera depannya bakal ngikutin arah kalian berada gitu guys. Jadi kalau kalian gerak ke samping, dia bisa deteksi sampai ada 2 orang tadi. Si Haris juga pas dia syuting, dia kedeteksi ada 2 orang di dalam frame dan kameranya dengan pintar bisa langsung nge-frame layarnya jadi 2 orang. Ini mungkin kepake kalau kalian buat yang sekarang video call kan lagi sering, jadi kameranya itu mungkin karena resolusinya sekarang lebih tinggi di kamera depannya juga, dia mempunyai fitur tadi center stage yang bisa dipakai. Sama terakhir, fitur terakhir adalah di USB-C-nya. USB-C-nya ini sekarang kompatibel dengan Thunderbolt 4, jadi kecepatan copy data buat kalian yang mungkin ngedit video di iPad Pro itu bisa lebih kencang. Dan Thunderbolt 4 sendiri kalau gua pakai Thunderbolt dock di belakang, nanti gua akan coba colok ke sana, nggak tahu apakah bisa nyambung ke monitornya. Tapi katanya kalau kalian pakai monitor Apple yang XDR yang sekitar 50-60 juta itu katanya bisa langsung dicolok. But again, gue nggak ngerti sih siapa yang butuh fitur tersebut kali
lihat. Jadi in terms of file management juga gue masih kurang suka sama iPad, karena ketika kita ngopi data itu kita nggak bisa lihat progresnya gitu guys, cuma tahu videonya ke copy, filenya ke copy, itu ada animasi doang sampai dia selesai, nggak ada progress barnya. Jadi masih kekurangan ada di iPadOS tadi. Oke, so itu tadi guys untuk unboxing dan testing dari si iPad Pro 12,9 inci M1. Gila sih memang, kalau gue bisa simpulin, menurut gue again power yang dikasih sama chipset M1 lagi-lagi memang ngeblew semua iPad, semua tablet yang ada di market saat ini, mau itu tablet Android, tablet Huawei, tabletnya si Apple yang ada. Cuma memang balik lagi tablet sendiri karena si iPadOS ini software-nya belum semaksimal itu guys, belum kepake banget lah istilah tenaga yang ada di si M1. Jadi balik lagi ke keputusan kalian aja. Gua rasa sih iPad ini masih niche banget, istilahnya buat orang-orang tertentu banget, mungkin buat kalian yang artis, yang suka ngegambar, atau buat kalian yang suka edit-edit video dengan setup mobile, pakai LumaFusion, mungkin ini bisa jadi pilihan. Tapi sisanya sih menurut gua rasa masih bakal much better dengan iPad generasi sebelumnya, iPad Pro yang 2018, itu 2019 menurut gua masih lebih dari cukup dan gua sendiri bakal pakai lagi, dan ini gua rasa ya buat kita iseng-iseng review aja kali ya. Nah untuk harganya guys, iPad Pro 12,9 inci M1 ini yang 128GB starting dari 19,3 juta rupiah. Wow, gila ya. Buat harganya memang gua agak sedikit masih geleng-geleng. Dan yang lebih gila lagi keyboardnya ini. Keyboardnya ini yang warna putih guys. Startingnya adalah 6,699 juta rupiah. Yang warna putih khusus ya. Yang warna hitam itu yang versi lamanya itu sekarang di harga 4,8 juta rupiah. Walaupun memang kalau kita cek harga Apple itu sekitar 349 US dollar. Jadi kalau dirupiahin sekitar 4,9 hampir 5 juta rupiah. Jadi mungkin ini karena harga masih baru aja. Jadi harganya tinggi, dan mungkin kalau kalian mau sabar dikit ya tunggu aja, mungkin harganya turun nanti di harga 5 jutaan. Oke, segitu aja guys. Thank you semua yang udah nonton. Kalau kalian ada pertanyaan lagi tentang iPad Pro yang M1 ini, tulis aja di kolom comment section di bawah. Kira-kira konten apa yang kalian pengen dari si iPad ini juga tulis di kolom comment section. Jangan lupa itu aja, kalau kalian suka videonya boleh klik tombol ke atas, subscribe juga ke Basic Tech YouTube channel. Thank you so much guys for watching. Nama gue Malvin. Stay safe, stay healthy, and I'll see you guys on the next video. Ciao. Yo.